من سلك طريقا يبتغي فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. رواه أبو داود والترمذي. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ламаз дечу хенахь АллахӀана тӀе ойла муха яхийта иза аьлча, иза ламаз тӀехь хушуӀ хилар ду-кх иза. ХушуӀ, Ӏибадат дар ду иза АллахӀана хьайн даг царна цунна тӀевирзина а волуш. ТӀаккха цунна шайн цхьацца бахьанаш хьахадо Ӏеламнаха, иштта цунах ду, ахьа ламазна дӀахӀуттучу хенахь, ахьа ният баккъала цӀенна АллахӀана Ӏибадат дан ният хилар. И ният дечу хенахь АллахӀана ойла хьайн тӀеерзар. ТӀаккха иштта оцунаха долуш долчунах хьахадо Ӏеламнаха, иза ахьа лекха сийлахь волу АллахӀ Дала, яъни хьо шена Ӏибадат дан хьалха дӀахӀоьттина верг, ахьа тӀех чӀогӀа иза сийлахь вар, тӀех чӀогӀа иза сийлахь вар. ТӀаккха иштта цунах ду хьуна иза тӀех чӀогӀа АллахӀна хьалха вахьтаьӀна хилар. АллахӀна хьалха вахьтаьӀна хилар, цунна муьтӀахь хилар. ТӀаккха цунах ду хьуна, ахьа ламаз дечу хенахь, масалан, хьо АллахӀна хьалха вуй хаьаш, хьо АллахӀна хьалха дӀахӀоьттина вуй хаьаш, иза билггала хьайн даг царний, иза хьайн даг царний доьхна ойла АллахӀна тӀеяхийна хилар. Хьо АллахӀна хьалха дӀахӀоьттина вуй хууш, иштта хьан ойла хилар. ТӀаккха АллахӀ субхьанаху ва таӀала хезаш ву, гуш ву. Цо, АллахӀ субхьанаху ва таӀала, АллахӀигара дикане сатуьйсуш, АллахӀе ялсамане сатуьйсуш, и гаре сатуьйсуш, иштта оцу ойланца хьо АллахӀна хьалха хилар ахьа билггал хьуна хьан иза коьрта чохь хилар, хьан даг чохь иза хилар. ТӀаккха иза а пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь ма-аллара, ихьсан дуьйцучу хенахь, ихьсан хӀун ду аьлла цуьнга хаьттинчу хенахь, أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك аьлла. Ахь АллахӀан Ӏибадат дар ду иза, хьуна АллахӀ гуш волуш санна. ТӀаккха ахь АллахӀан Ӏибадат дар, хьуна АллахӀ гуш волуш санна, иза оцу ихьсанана уггар лакхара дарж ду иза. ХӀунда аьлча стага шайна везаш волчунна шовкъе хуьлу иза. Шайна везаш волчунна шовкъе хуьлу иза, цуьнан тӀекхача лаьаш сатуьйсуш хуьлу иза. ТӀаккха иштта оцу кепара ду иза, АллахӀ субхьанаху ва таӀала хьайна гуш волуш санна ахь Ӏибадат дар, хьуна баккъалла чӀогӀа иза дукха везаш. ТӀаккха, فإن لم تكن تراه فإنه يراك. ТӀаккха АллахӀана хьо гуш, хьуна АллахӀ гуш вацахь, АллахӀана хьо гуш вуй хаьаш ахь Ӏибадат дар, иза АллахӀах кхоьруш Ӏибадат деш долу даржанах тера ду иза. ТӀаккха, Ӏала кулли хьал, АллахӀан Ӏибадат дечу хенахь, уггар хьалха хьан даг чохь хьан ойла АллахӀана тӀеяхана хила езаш ю, АллахӀана хьо гуш вуй хаьаш. Иштта хьайна АллахӀ гуш волу санна, хьо АллахӀана хьалха дӀахӀоьттина вуй хууш, иштта Ӏибадат дар АллахӀана субхьанаху ва таӀала. ТӀаккха иштта Ӏибадат дан иза даиман дуьхьал стага шен дог самадоккхуш хила везаш ву оцу хӀуманна, тӀаккха шайн ойла карайоккхуш хила везаш ву стаг оцу хӀуманна. ТӀаккха иштта оцу хьолехь хилча, хастам бу-кх АллахӀана, шайх кхоьруш болчеран дегнаш паргӀатонца хьалдузина волу. Иштта АллахӀана хастам бу-кх, АллахӀа шайх кхоьруш болчеран дегнаш нуьре дина волу. والحمد لله رب العالمين.